Zinthu zimene zimawononga al-istiqama, kukhazikika pa chipembedzo, zilipo zambiri kwa basi. Zinthu zimene zimampangisa kuti munthu akhale wofowoka mchipembedzo chake ndipo akhale munthu wosakhazikika. Ndiye apa tingofotokoza zinthu zimene zili zazikuluzikulu. Ndipo chinthu choyambilira ndi ashirku billahi, kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina. Zimene zizi munthu akhoza kuzipanga intentionally, kapena kuti mwakufuna kwake, kuti apa ndikufuna ine ndimphatikize Allah subhanahu wa ta'ala, kapena simwa intention, komano akuyenera kudziwa kuti munthu amene yoyo akamapanga shiriki ndiye kuti chimpangisa kuti munthu akatalikirane ndi kukhazikika mchipembedzo chake, asakhale munthu wokhazikika mchipembedzo cha Chisilamu. Zimene zimachitika makamaka munthu akamapanga arriya, imene imatchulidwa kuti ashirikul asghar, shiriki yaing'ono. Tikamati riya ndiko kupanga ntchito ndi cholinga chonena kuti anthu ena akukuone iweyo kuti upanga ntchito zimenezo, ntchito zake makamaka ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupezeka kuti munthu ukupanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi cholinga choti anthu akutame kapena anthu akuone, imene timati showing off. Komanso zimapezeka kuti anthu akupanga ibada ndi cholinga choti ayamikidwe ndi anthu ena. Komanso ena amatha kupanga ibada ndi cholinga choti asapangidwe blame, asazuzulidwe ndi anthu ena, kuti ine basi ndikuswali ndikuopa anthu kundinena kuti bwanji si ukuswali, kundidzudzula anthu. Imene yonso ikhala shiriki, chifukwa chonena kuti ukumuopa wina wake popanga ibada imeneyo, kapena munthu kukhala ndi mantha kumuopa wina wake ndi cholinga choti ulandire malipiro kuchokera kwa anthu amenewo, kapena kuchokera kwa munthu ameneyo posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Shiriki imene iyi ndimeta nenera kuti imatchulidwa kuti chani arriya, kapena kuti chani kuzionesera popanga mapemphero Allah subhanahu wa ta'ala. Zinthu zonse tazitchulazi pamenepo zimapangisa kuti munthu abwere mu kupanga zinthu zosemphana ndi chipembedzo cha Chisilamu. Komanso zimapezeka kuti ntchito ya munthu isakhale ya perfect, komanso isakhale ntchito yokhazikika komanso yoyeresedwa, chifukwa choti walosamu chani shiriki, imene ili shiriki yaing'ono. Ndiye ya mfundo ya namba 2, kapena kuti chinthu china chimene chimawononga istiqama ndi an-nifaq, kapena kuti umthira kuwiri. Kupezeka kuti munthu ndi Msilamu komano akupeza kuti akupanga umthira kuwiri. Maulama anatchula kuti pali mitundu iwiri ya umthira kuwiri, imene poyoyamba amayitchula kuti nifaqun i'tiqadi, kapena kuti umunafiku, kapena ukumthira kuwiri umene munthu amapanga wokhuzana ndi chikhulupiriro chake mchipembedzo cha Chisilamu. Komanso nifaqu wina ndi umene umatchulidwa kuti nifaqu imene munthu amagwira ntchito yake, nifaqun amali. Nifaqu imene munthu amapezeka kuti akupanga umthira kuwiri mu ntchito zimene akugwira za Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyamba ndiyo khuzana ndi chikhulupiriro, komapezeka kuti munthu akukhulupirira Mulungu komanso zipeza kuti akukhulupiriranso zinthu zina. Imeneyo ndi imene amayitchula kuti nifaq yokhuzana ndi chikhulupiriro. Komanso nifaq ina ndi nifaq ya ntchito za chipembedzo zimene munthu amagwira, kupezeka kuti munthu akugwira ntchito zomusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala, kwinako ndi kumagwiranso ntchito mwachisanzo zomusangalatsa shaitani. Munthu ameneyo amakhala kuti ndi mthira kuwiri, chifukwa chonena kuti Msilamu amene amazipereka kwathunthu muchifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kupezeka kuti munthu amene yoyo akuchilandira Chisilamu ndi mtima wonse, komanso ndi kuzipereka kwathunthu mwakusankha kwake, kapena kuti mwakufuna kwake, munthu amene yoyo amakhala kuti wotetezedwa ku mtundu woyambilira wa umunafiku, umene tachula kuti umunafiku wa chikhulupiriro. Chifukwa chonena kuti munthu uja wazipereka kwathunthu kulandira malamulo Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kuchilandira Chisilamu,
mwakufuna kwake sanakakamizidwe ndi wina aliyense, koma mwini wake mumtima wake wavomera. Munthu ameneyoyo sangagwere mu unthira kuwiri wokhuzana ndi chikhulupiriro. Komano msilamu wina aliyense amatha kugwera mu munafiki kapena unthira kuwiri wa zintchito zosiyanasiyana. Zimenezi zili bwanji? Zili ngati mmene adayankhulira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi kunena kuti ayatul munafiqu thalatha, kuti zizindikiro za anthu anthira kuwiri zilipo zitatu. Idha haddatha kadhaba, nthawi imene akuyankhula amapeza kuti munthu uja akunama. Wa idha wa'ada akhlafa, kupeza kuti munthu uja akalonjeza lonjezo amaphwanya lonjezo limene lija. Komanso wa idha utumina khana, komanso zimapezeka kuti munthu uja pa nthawi imene wasungisidwa zinthu ndi anthu ena, asilamu ena, zimapezeka kuti munthu uja sakusamala zinthu za anthu ena. Munthu amene ndi amene amakhala kuti ndi mthira kuwiri. Ndiyenu msilamu wina aliyense amatha kugwera mu zinthu zimene zimapezeka kuti msilamu kumene akunama kapena sakusunga malonjezo, komanso zikupezeka kuti akasungisidwa katundu sakumasamala wa anthu ena. Ndiye zimene zizi ndi zinthu zimene zimawononganso istiqama, kuti munthu asakhale wokhazikika mchipembedzo cha Chisilamu. Chifukwa kuti amakhala chani? Amakhala munafiki. Kuyankhula kwake munthu kupeza kuti zoyankhula zake ndi zabodza, komanso sakukwaniritsa malonjezo amene wapanga ndi anthu ena, komanso kukhala munthu wankhanza, komanso munthu wopanda chilungamo kwa anthu ena. Kupeza kuti mmikangano samakhala wachilungamo kapena misemphano imene anthu amasemphana. Zimene zizi zimapezeka kuti zikuwononga istiqama, komanso kupeza kuti munthu uja ndi makhalidwe oyipa amene amampangisa kuti asakhazikike mu dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mfundo yomalizira imene tingakambe pakadali pano ndi nkhani imene yakutchuka masiku ano yomwe ndi al-bid'a, innovation in ibada, kupanga bid'a popanga zinthu. Pali anthu ena amanena kuti ayi pali bid'a yabwino kapena kuti kubweresa chinthu cha chilendo chimene chili chabwino mchisilamu palibe vuto lina lililonse. Tinene pano kuti chinthu chimene mtumiki anachisiya osatiuza kuti tizipanga ife asilamu mmapemphero athu, tidziwe kuti chimenecho sikuti mtumiki anachisiya chifukwa chonena kuti wayiwala iyayi, komano kuti anaona kuti chimenecho chilibe ntchito. Ndiye pakumabwera anthu ena akumanena kuti iyayi zimenezo zisiyeni, akajaja ndi Mulungu, bolani anthu mwaphunzitse udhu. Iyayi sizingatheke zimenezo, chifukwa chonena kuti munthu akhoza kuuziwa udhu koma kupeza kuti akupanga zinthu zopeka mchisilamu zimpitisa kumoto. Mmene analenera mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunena kuti kulla muhdathatin bid'a, china chilichonse cha chilendo ndi chopeka, ndipo ndithu bid'a ina iliyonse ikapezeka kuti munthu ameneyo ikamulowesa kumoto. Allah subhanahu wa ta'ala adanena kunena kuti wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, inu asilamu inu mukuyenera ndithu kugwiritsitsa chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo musasiyane. Chingwe chimene amatanthauza pamenepa ndi al-Qur'ani wa sunna. Qur'ani ndi chani? Ndi mahadithi amene timagwiritsa ntchito, komanso sunna ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtumikinso ananena zimene zizi kuti ndakusiyirani zinthu zimene mukazigwiritsitsa ntchito simuzakhala anthu osiyana, muzakhala anthu ogwirizana. Ndipo anachula chani? Qur'ani komanso sunna. Ndiye kupezeka lero kuli anthu amene akunena kuti iyayi anthu bolani akugwirizana, zinazo zisiyeni. Sizingatheke anthu kugwirizana ngati ena akupanga za shiriki kapena ena akupanga za bid'a kuyembekeza kuti asilamu aziyenda limodzi. Zimenezo nzosatheka, chifukwa chonena kuti chinthu chimene chingagwirizanitse asilamu ndi chimene mtumiki adatiuza, komanso Allah anatiuza. Allah anatiuza kuti chani? Hablillah, chingwe cha Allah, chomwe maulama anamasulira kuti ndi chani? Al-Qur'ani wa sunna. Mtumikinso anatiuza kunena kuti ndakusiyirani inu zinthu ziwiri zimene mukazigwiritsitsa ntchito simuzasochera, Qur'ani ndi sunna. Ndiyeno anthu akapezeka kuti akupanga bid'a akuyenera kuti achenjezedwe kuti abwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kusiya bid'a
kuti anthu muziyendera chingwe chimodzi chimene anatiuza Allah subhanahu wa ta'ala.